Meic guayna ta thuanc riu e. Pikuan khou naimei thingbang kathuic tuang tingthay nang tu nuh e. Tiki simei gaymei thaymei thingbang thay tei thu tu lak ni nai e, twna Thaureymei 2 tuang 16 le 17 khou hy e. Aniu tuang ning swmei tei taanhmei khou, latpiumei hei adih nthuk cho twmei maanseina lungcthau reymei ganv khou Ravguangc rui ndauhlou the. Latliammei rui Adam, Eve khatni aniu meic guayna ta kasi karauhmei khou zay keylou the. Kumna aniu mbaanv kandih khou theihmei tiguanglou the. Mi kumhmei thiak hei pat lak ni tuang e. Thingbang guayna thay nang tu nuh de. Tiki khat thu tu lak ni nai e, twna Ravguangc rui Adam khou sa khwan e. Kanei mik rak patna Ravguangc kum pung e twmei ningna, simei gaymei thaymei thingbang thay tei kanei tu the. Mi tangv tei rui paap, zakmei khatni theihmei guanglou the. Aniu ning swna mbaanv thay bam khang, gaymei azuh Ravguangc rui nzianna tiilou e. Aniu gaymei laa kan khang, nzianmei khou kalatpiu bam khang aniu ta kaulou tuang e. Zakmei maekmei, neihla padikmei panty laatow khang rui, latpiu thay khang ringhpouc nkhalou diu. Mi latziam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tualou diu. Thuanc ku the.